anche col cuore. In spinal. Come on, come on, kaks mängit jooks kokku ja üks pani põlve maha, kelle viga see on nüüd? Yeah.
Tytsiru! Come on! Silmät lahti! Se ilman meidän yhtämättä näksit. Saat mängusta eljääsi jo!
said juba kohal. Jagame ära juba! Sellist ei võta mängijad! Kes tahab palli? Ette jookse! Äkki saame kiire praegu! Tõsta üle, tõsta üle! Pehmed! Võtta, kui sa näed, et tagasi seda palli, juba võtta väikse augu sisse, 3-4 meetrit, et oleks võimalik sööta saada. Ilus pall.
vaata siitä lääks ala. Eli sä lähemmäl oma mängijat. Se on teko. Thank you.
ega ma hammast ega siin ajas. Ütleme nii, kui sul jõuab see ka pärale, et kuidas blokkida oma sul kiire mängi ära, siis sellest kiirub see, et kiirub. Ja, aga hästi joone natuke. Ja, aga hästi joone natuke.
Palun, vaid! Kui teid tahab probleemid, kodu või skonnale, tee! Palun! Ei, ei, ei!
selles mõttes, et... Ma olen pealt, et mida ma tegin? Ma võin fännast täie rikku, ma olen mingit asja rikku. Kalist ei saa hakkama. Selles mõttes, et... Muidugi, okei, ma saan aru, et jalgpallis see ka kunagi väikse trahvi, kui nad kõvasti karjuti kellegi amatöör, aga... Ma ei ole isegi amatöör ainult kellegi, ma ütlesin, oi. Ma isegi ei öelnud talle seda. Yeah.
Thank you.